meie riigikaitse põhineb üldisel kaitseväel sellel, et meil on olemas ajateenijate täiesti välja õpetatud reservarmee. Ja see tähendab seda, et ajateenijatel peavad olema tingimused väljaõppeks ja peavad olema korralikud elamised tingimused. Ja see tänane lasketiir on esimene kvaliteetne lasketiir meie programmis, millega me kaasajastame Eestis väljaõppekeskuste lasketiirud. Õigusega ja uhkusega võib öelda, et see on Baltimaade kaasaegsem lasketiir. See võimaldab meie suurimas väljaõppekeskuses Kuperjanovi pataljonis, aga ka kohalikul kaitseliidul, aga ka lahingukooli kasutada seda lasketiiru väljaõppekeskuses. Oma sihtmärkide pihta! Üksik laskudega! Tuld! Nii, nagu näete, laskmine on lõppenud. Täpid on ekraanil, see tähendab, et süsteem toimib. Annab see laskele siis sellised eelised, ta saab koheselt näha, kuhu lask läks. Instruktor saab kohe öelda, mis ta tegi hästi, mis ta tegi halvasti. Ja on suur ajaga kokkuhoid, et me ei pea minema peale igat laskeseeriat sinna sihtmärgi juurde, vaatama, kuhu need tavamused läksid. Me ei pea neid teipima, me ei pea edasi-tagasi kõndima. Siia paremale poole tabelisse tulevad tavamused. Siin nagu näete, 7,7, 9,2. Lisaks on siin iga tavamuse juures nooled. Nooled näitavad seda suunda keskpunktist. Sihtmärgi tööpõhimõte on see, et siin on sees kaks kummist membraan kihti. Seal on 4 sentimeetrine õhutühimik vahepeal. Kuul läbib selle, tekitab helilaine ja helilaine mõõdavad ära 3 mikrofoni ja elektrooniliselt saadavad selle sinna monitori peale.